Soy Bonnie. Soy Clay. Somos atracadores. vividores. Somos producto de la sociedad. El destino vino a verme. Lo que vais a ver ahora es parte de nuestra leyenda. Y con nuestro final comenzó todo. Solo se me ocurre antes de empezar a andar. Gracias por los días que vendrán. Clay, Clay, móvil aquí, estoy cansada. Clay, ¿Qué quieres? Yo tampoco. me duelen los pies. ¿No es hombre? Estoy muy cansada, Clay, no voy a andar más. Oye, mujer, qué calor me das. Joder, calor. Aunque esté nublado, que hace calor. Fíjate, quedarnos sin gasolina aquí tirados en mitad de la nada. Bueno, al menos hemos despistado al policía, ¿no? Sí, eso espero, ¿eh? ¿Y ahora qué? ¿Hay algún plan, Clay? Plan, el de siempre, seguir caminando hasta encontrar otro coche y robarlo. Genial. Oye, un plan genial, ¿eh? Pues yo de aquí no me voy a mover. Pues no te muevas, ya está. Mujer. Que no voy a seguir más. Pues no sigas. Que no voy a moverme. Pues no te muevas, déjame tranquilo. Clay, espérame. ¿Qué quieres ahora? Espérame. No. Clay. ¿Qué? Hay algo ahí. ¿Dónde? ¡Pum, pum! Me has asustado. Ingenua, sea un jabalí. ¿No? Clay, Mierda. Clay. Te quiero. Yo. Solo Clay. ¿Qué ha pasado, Clay? Estamos muertos. Supongo. Les han metido 50 balas a cada uno. 50. 50 sombras de Grey, ¿te acuerdas? Clay, ¿qué haces? Déjate de tonto. No es hora de jugar. Con miedo. ¿Pero por qué? Estamos juntos, ¿no? Y además te prometí que siempre estaríamos juntos. ¿Te acuerdas? Te lo prometo, de verdad. Te lo prometo. Y que nunca dejarás de bailar. Te lo prometo. Ponga olas de mar que acaricien la arena, suave brisa que calme el dolor. Esta noche, esta puta noche, huela el sudor de tu cuerpo en las noches de magia, al aroma del sol tatuado en tu vientre, y me olvide de esta puta noche. Ponga olas de mar que acaricien la arena, suave brisa que calme el dolor. Esta noche, esta puta noche, huela el sudor de tu cuerpo en las noches de magia, al aroma del sol tatuado en tu vientre, y me olvide de esta puta noche. Buenos días. Con nuestro acribillamiento comenzó nuestra historia. Nos acribillaron y empezó la leyenda de Bonnie y Clyde. Soy Clyde, atracador y humorista. Como atracador soy pésimo. Como humorista también. Entonces, ¿cómo son? Un día fui a atracar un banco y me atracaron a mí. Impresionante. Entré con mi escopeta orgulloso y contento y salí con la escopeta, 3 préstamos y una hipoteca. Impresionante. Y luego en la huida me dio por atracar un coche con una rueda agujereada. La verdad es que nunca tuve suerte en la vida. Nunca.
Nunca tuve un as bajo la manga, de hecho nunca supe jugar a cartas. Nunca. Lo mío era increíble. Pero por una vez en mi vida tuve suerte. Vi una estrella fugaz y pedí un deseo. Se me acercó ella, era Bonnie Parker. Se me acercó, cantaba como la lluvia, fatal. Pero bueno, cantaba. Fui donde ella, le dije, hola. Hola, chico. Hola. ¿Qué te pasa? Nada. ¿Qué te pasa? Nada. ¿Qué te pasa? Nada. ¿Quieres atracar un banco conmigo? Yo soy bailarina. Oye, bueno, pues baila para mí. Pues quisieras tú, ¿no? Hola. Yo soy atracador y humorista. Poca gracia tiene, ¿no? Sí, bueno, se me ha caído la nariz. No, es otra cosa. ¿Quieres atracar un banco conmigo? Soy bailarina, te he dicho. Pues tú, ya sé que eres bailarina. Tú eres muy guapa. Eres preciosa. Dime algo que no sepa. Atracar. ¿Atracar? Atracar. Atracar y bailar. Debe ser parecido. ¿Atracar y bailar parecido? Sí. Sí, hombre. Atracar y bailar debe ser parecido. Y es más, te lo voy a demostrar. Demuéstramelo. Atracar y bailar parecido. ¿Es posible? ¿De dónde sacará esa mujer que bailar y atracar es parecido? Atracar es acción y bailar es... Bueno, bailar es bailar. Me tenía entusiasmado con su mirada, con su sonrisa. No sabía ni a dónde mirar. La verdad es que me tenía como anodadado. Bonnie tenía todo lo que yo quería. Sonrisa, una mirada. Tenía belleza. La verdad es que yo y las mujeres nunca hemos sido muy... Como que no compaginamos muy bien yo y las mujeres. Pero ella tenía algo que me tenía ahí, atónito. Y todo el día pensando, atracar y bailar lo mismo, atracar y bailar lo mismo. La vi pasar otra vez y ella sabía que jugaba conmigo, con su mirada, con su sonrisa. Algo tenía que hacer. Vi un pañuelo. Un pañuelo pequeño, muy pequeño. Digo pañuelo pequeño que encuentras tú en la calle. Y dije, bueno, tendré que cortejarla de alguna manera. ¿Tienes frío? ¿Tienes fuego? ¿Qué tienes? ¿Estás nervioso? Ay, deja de decir tonterías, chico, y dame esto, que es mío. ¿Tuyo? Pues mira, yo también tengo un pañuelo, mira. Qué pequeño. ¿Por qué? No me he entendido. Pues sirve para muchas cosas. ¿Eh? Bueno, es ella que no me ha entendido. ¿Que bailas? Bueno, pues entonces, baila para mí. Pues presta atención, a ver si eres capaz de seguirme. A ver. Danza al viento, mueve tu pelo, tus pies descalzos sobre la arena del mar bailaremos. Arde el fuego en mi pecho cuando en la boca yo te beso. Como un niño yo me encuentro si tu cuerpo danza por mí el baile de los vuelos. Aquello se feliz y baila para mí, danzará como los vuelos en el viento. Emborracho de ti cuando te veo bailar y si me es tu vientre el ritmo de mi sueño. Aquello se feliz y baila para mí, tú danzarás
tú y yo brindando por un adiós. Vamos a engañarnos y dime mi cielo que esto va a durar siempre. Perderme en tus brazos, dulce locura, tú mi droga más dura. Vamos a engañarnos y dime mi cielo que esto va a durar siempre. Perderme en tus brazos, dulce locura, tú mi droga más dura. Tony, ¡Arriba las manos! ¡Esto es un atraco! ¡Arriba las manos! ¡Vamos! sí, esto es un atraco. Lo he hecho bien, ¿ves que lo he hecho bien, Clay? Sí, bueno. ¿Ves? sí. ¿Ves? ¡No, apunta! Se nota que eres una principiante. Pues sí, este era el primer atraco de muchos que cometimos. Bonnie sonreía, Bonnie apuntaba, Bonnie era increíble y yo pues pasaba el sombrero, coño. ¿Qué voy a hacer? Era increíble. Era el primero de los muchos que cometimos. Éramos felices, estábamos en todos sitios. Yo estaba enamorada de ella. Ella tenía todo lo que yo quería. Me acuerdo del día que me declaré ante ella. Le dije, yo estaba fumado, borracho, no sé qué estaba. Le dije, Bonnie, imagínate, tú y yo solos bajo de la luz de la luna, no te de Alvarín, ¿qué te parece? Prefiero un albariño. Eso dijo. Bueno, Ferrol, en San Sebastián, tuvimos que volver. Ella de sus pies salía magia, por los precisos pausas. Es cómica, perdí la gracia. Yo no hacía nadie, ni una sombra. Perdí hasta la pistola. Perdí todo. Es lo que había. Pero bueno, Bonnie me dijo a ver si quería bailar con ella en los espectáculos. Yo al principio lo veía muy claro. ¿Yo bailar? Si yo era un hombre bailando, bailando. Pero ella insistía, que quería que bailara con ella. Las primeras clases, yo decía, bailo bien. Y me dijo, bueno, más o menos, es como un pato mareado. Pero bueno, a menos es un pato. Con lo cual, pues bueno, empezamos a bailar juntos. Y entre juegos de niños, de niñas, de adultos y de adulterio, pues comenzamos a bailar juntos. सरकारे नी कित्ते विच नचदी नारे नी
bailábamos en todos sitios. Ya no éramos atracadores, éramos bailarines. Yo bailaba fatal, pero ella, genial, ¿qué más da? Pero una vez pasó algo que cambió todo. Bonnie conoció a un productor de Broadway y se enamoró de ella, bueno, de su bailar, de su manera de bailar. ¿Y quién no? Se la quería llevar a Broadway. Era su sueño y no lo podía desaprovechar. Yo por un lado estaba contento porque ella iba a cumplir su sueño, bailar en las mejores salas. Pero por otro lado yo estaba destrozado porque me iba a separar de ella. Aunque ella siempre me decía que Clay, que estaba. Que estoy enamorada de ti, que no me entiendes o qué. Y confesarte lo que siento, enamorada, decirte que te quiero decirte que te quiero decirte que te quiero. Sí, me decía que estaba enamorada, pero yo nunca la escuchaba, por miedo al amor, por miedo a las mujeres. No sé. Ella se iba. Yo me iba a separar de ella. Pero una vez más, Bonnie me sorprendió. Me miró a los ojos y me dijo, Clay, ven conmigo a Broadway. ¿pero para qué? Para bailar conmigo. Ya, pero yo no sé bailar. Ya lo sé. Pero te necesito a mi lado. Ya, pues no puede ser. Vete a Broadway. Ahí serás feliz. Ahí bailarás. Luego me reúno contigo. No. Sí, escucha. Hay que ver qué lejos se tira el sombrero. Escucha bien. Tú imagínate en Broadway, como ahora en Ferrol, bailando en los mejores sitios. Y la gente gritándote, Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie, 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 Bonnie. A destiempo, pero todos lo dicen Bonnie, Bonnie. Sí, y tendrás dinero, y tendrás ropa nueva. Tendrás lo que tú siempre quisiste. Por fin tendrás ese chalet, esa villa que siempre soñaste. No, yo quiero que estés conmigo. Ya, pero no puede ser. Yo soy un atracador, tú eres una bailarina. Vamos a hacer una cosa. Tú vete a Broadway. Luego yo me reúno. Es que me han hablado de un banco muy fácil de atracar. Muy fácil. Hay mucho dinero. Sí, lo atraco y luego me reúno contigo en Broadway. Y seremos felices. Sí. No. ¿Qué? ¿Qué quieres, que te maten o qué? ¿A mí matarme? ¿A Clay? Sí. Por favor. ¿Qué tonterías dices? No, en serio. Me voy contigo. No puedes venir conmigo. Me voy contigo. Que no puedes. Me voy contigo, Que no. Clay, me voy contigo. No. Banizkion neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion neria izango zen, ez zuen alde egingo. Ainan honela etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite.
Muchas gracias. Una presentación de nosotros mismos, somos Navarro y Laura, evidentemente ella es Laura y yo soy Navarro, si no algo cambiaría, hay algo raro, pero bueno, somos Teatro de Decadencia, venimos de Donosti, de San Sebastián, hacemos humor y danza, y bueno, de mí que os puedo contar, yo soy una persona humilde, muy humilde, que proviene de una familia humilde, nosotros éramos tan humildes que teníamos que ahorrar para ser pobres, ¿no? En serio, no. Nosotros, fíjate, me iba a bajar la basura, la subíamos. No. Era terrible, no era terrible. Sí. El más humilde era mi padre, que nunca reconoció que era mi padre. O sea, era increíble. Nosotros, yo por lo demás, yo antes hablaba solo. Yo cuando conocí a Laura, hablo solo y con Laura. Tampoco ha cambiado mucho. Pero bueno, nosotros hacemos humor, danza, fusionamos todo. Teatro, humor, danza. Somos como Movistar, fusionamos todo. O sea, tenemos canal Bólivo, Canalillo, Canal Suez, todo. Lo fusionamos todo. Es increíble, sí. Por lo demás, sí, nosotros hacemos todo, porque yo me acuerdo cuando les dije a mis padres que me iba a dedicar al humor, me dijeron, ¿en serio que te vas a dedicar al humor? Pues a mí no me haces ni gracia. Ya, bueno. Mi abuelo me dijo, se van a reír de ti, ten cuidado. Pues sí, se rían de mí. Por lo demás, de Laura, ¿qué os puedo contar? Laura baila sola y en compañía. Pero bueno, nosotros fusionamos todo, somos así de artistas. Bueno, ya vale, ¿no? Ahora me quiero presentar yo. Sí, Laura se va a presentar a su manera. Laura tiene una peculiaridad, que sonríe mucho, sonríe en exceso, se pasa todo el día sonriendo. De hecho, el otro día le echaron el trabajo por sonreír, de la funeraria. Es increíble. Preséntame bien. Vale, vamos a hacer una buena presentación. Bien. Y vosotros, ahora Laura os va a presentar a su manera echando besitos. Vosotros echarle besitos y sonreírle, que eso le gusta. Música, maestro. שתמהר, בוא וקח אותי, בוא תהיה שלי, בוא ותן ידיים, בוא ותפוס אותי, בוא תרקוד איתי, בוא נבוא אליי. אם לי אתה אומר שאותי אתה אוהב, אם אתה רוצה אז בוא תהיה חבר. אם לי אתה אומר שאותי אתה רוצה, אם זה קצת קשה אז למה לוותר? אל תהיה לבד, בוא וקח אחד, בוא נחיה בשניים, אל תהיה בדד, בוא ואל תפחד, בוא נבוא אליי. שתמהר, בוא וקח אותי, בוא תהיה שלי, בוא ותן ידיים, בוא ותפוס אותי, בוא תרקוד איתי, בוא נבוא אליי. בוא אליי ורקוד איתי, בוא אליי חבק אותי, בוא אליי ותפוס אותי, בוא אליי ותן לי, בוא אליי ורקוד איתי, בוא אליי חבק אותי, בוא אליי ותפוס אותי.
חבקותיה, בואי למפרסותיה, בואי אליי ותן לי. Esto sigue, no se para.